Seläm! Sän pek gözälsin bitki vakıtlar. Sän mutluysun mu? Yok, gülärkän bän olêrım taa gözäl. Mutluluk da var nicä yalan olsun. Ama sevinmäk, o derin bir şey. O kalêr seninnän, eer problema varsaydı da. Nicä bulmaa sevinmäk? İstä İisus Hristos afetsin senin günahlarını da ver yaşamanı Ona. Açan Hristos geler senin canına, O diiştirer senin içini. Sän olêrsın eni can Hristos için. Eski işlär yok olêr, da herşey artık eni olêr. İi çoban. Bu Allahın Ruhun işi. O diiştirer senin yaşamanı, senin canını da yapêr seni eni insan. Bibliya söleer: arayın Allahı, taa var nicäykana bulmaa Onu. Çaarın Onu, taa yanındaykana O. Bu yazılı Bibliyada. Bilersin mi sän Hristosu? Çaar Onu şindi, açan O senin yanında. Bölä bir vakıt var nicä hiç olmasın başka senin yaşamanda gelmää deyni Hristosa. Aç kendinä o sevinmeyi, ani verer İisus Hristos. Şindi yaz bizä ya da aç telefon, da biz cuvap verecez sana. İi çoban.